Narod itaket oras manin para iti programa nga sagada MDRRMO on air itati aldaw ti Abril 29, 2026. Kati topic tayo itata Abril, the calm before the storm. So iti Pilipinas agserbi ti bulan ti Abril akas maysa a critical pangrukdan iti tungtungan iti panawin wenno weather kastamot ti pangkagimungan nga buffer zone. Iti Abril nga marikna ti panaggidan ti nabara nga temperatura ken ti biglaan nga nagpipigsa nga panagtudo. Daytoy ti maawagan nga thunderstorms. Panagguruod ken kimat nga addaan ti napigsa nga panagtinag ti tudo iti uneg ti ababa nga oras. Ti Abril ti transition wenno panang irang taya manipod iti nabara a temperatura iti dry season paturong iti panawin met ti panagtutudo. Daytoy rainy season ket pasaray agrugi iti bulan ti Mayo wenno Hunyo nga naka-timing iti kunatayo iti dagitoy da scientist kunada Pacific cyclone season. Abril, kinapatid ti Abril iti tungtungan ti disaster risk reduction wenno dagiti proactive nga addang sakbay sumrek iti panawin ti panagbabagyo ken panagtutudo wenno panawin ti habagat. Yan madamata yon nga marikna dagiti thunderstorms, di ba? Ti bayolente ngem ababa a panawin nga panagtudo iti malem maminsan uray pay iti late agsapa, di ba? Senyales nga agururnungan daytoy atmosphere iti energy. Ngem gapo iti kinaadda ti maawagan nga high pressure area ket daytoy high pressure area ket kasla maysa nga higante nga ima iti daya. Ubraon daytoy high pressure area nga manglaped kadagiti ulep ang mabukal iti nga mangbukbukal iti tudo. So, no nabilag, no napigsa daytoy high pressure area, malapdan ti panagserrek dagiti bagyo. Ngem kumapsot, daytoy high pressure area, a protection no kumapoy, nga protection tayo, nga no kumapoy ket mailukat ti dalan para kadagiti bagyo iti bulan ti Mayo ken Hunyo ken iti dumapay nga sumarsaruno nga bulan. So bayat nga dapay lang ti proteksyon ni nga Abril ita ti tiyempo nga irami dagiti agdudumang aktibidad tapno maipasigurado nga natalged ti infrastruktura dagiti organizations nga mangyarami diti emergency response dagiti patakaran ket ammon dagiti umili ken dumapay kas panagsagana nga rod iti rainy season. Ammo ba dagiti kakailyan tayo no ay na ti evacuation center? Ammo da ba no sino dagiti tarayon wenno dagiti rumbeng mangsangon no adda dagiti kasapulan nga sangwan iti tungtungan ti panagtutudo ken napigsa nga bagyo, di ba? Kasalamat nga iti nalamlam niis at tiyempo sakbay ti bulan ti Marso ket panawon tapno irami dagiti addang a pananglaped iti agduduma at tipo ti apoy, di ba? Daytoy forest fire prevention kas pagarigan daytoy fire lining wenno panag-arami ti fire breaks, trainings iti fire suppression ken panangisagana kadagiti water drums wenno panang ipwesto kadagiti kunada nga critical areas nga posible nga mapuuran. Amin dagita hantay nga aramid iti panawon nga for forest fire, di ba? Aramidon tayo dagita sakbay, So, kastamat DJ bulan ti Abril. Iaramid di panagsagana para iti typhoon season, ti panagtutudo, itata, haan nga numadaman, dagiti bagyo, ken dagiti agtultuloy, dire-diretso nga panagtutudo. Iti daytoy a programa metlaeng nga maibingay dagiti agdudumang activities, dagiti local government units tayo dito'y
unit ken offices ditoy Sagada, kastamit dagiti daddu mga ahensya ti gobyerno nasyonal amang ipapaay iti serbisyo publiko ditoy Sagada. Ayan, so Abril, itata ti mangyaramidan ti preventive measures habang safe manipod iti napipigsa at tudukan angin ti panagbagyo. Number 1, iti bukod tayo apag nanaudan, inspection tayo ni tata dagiti atep, poste, diding, ti babalay, uno da dumapay nga estruktura, tapno may simpa tayo dagitoy, yung mga downspout, agkaot tayo iti kanal sa tapno mayadayo ti nadagsen nga panag-ayos ti danom, manipod nga rod iti atep, uno manipod kadagiti downspouts, dagiti buildings. Maiyadayuda, kadagiti importante nga infrastruktura ti balay, uno iti asidad ti balay. For example, yadayo tayo babaen iti panagkanal, dagiti danom nga mabalin nga mangiduron kadagiti kabiti ken poste. Uno kadagiti paset ti kadagaan nga vulnerable iti landslides. Kas may samot laeng nga agricultural area ti Sagada ken iti Cordillera, importante nga pagsaganaan ti tungtungon ti panagmula ken panag-apit. Amo tayo met kapagayam nga no kumibaltang o kaya madadael dagiti mula, saan laan nga may sangal daw ti apektado no tungtungan iti seguridad ti makan. Minimum 3 nga bulan ingana dyan next nga harvest no adda. Ken adda pa dagiti tiyempo di ba dumanon iti 6 nga bulan nga ag-harvest manen. Pagadigan iti palay kanda dumapay nga makan, kaya part of our food security ket no itatan ayan no traditionally dagiti kamuti ket ipamaga kas ken mabayon ton nga agbalin nga kamote flour ayan no tatamet nga iruginan ti panagtutudo ken panagkimat-kimat forage no panagkolektar kadagiti makan nga mushroom damayan kadagiti banbantay ken i-preserve dagitoy i-dehydrate no adapay jeda do mga pamuspusan nga mai-preserve dagita mushrooms tapno mabalin nga usaren tayo iti tiyempo nga panagtutudo dagitoy da pickling preservation iti sayote, papaya, nga agbalin nga pickles, kastamat dagiti preservation matlaeng kadagiti kamatis ken dadto mga prutas nga mabalin nga maaramid nga jam ken dadto mapay. So paset na amin dayta nga aramiden edi karkaro itata nga dati technology nga mabalin tayo nga usaren ada dagitoy da raminta nga mabalin nga usaren nga ag-dehydrate ken ag-preserve kadagitoy nga makmakan tapnuhaan nga kanayon nga delatalatan anya ti isagana tayo iti panawen ti panagbabagyo. Syempre DJ bukal mabalin nga idulin dagitoy da dried nga legumes nagduduma. So nga importante ti panagsagana kadagitoy tungtungan matlaang iti irigasyon no tungtungan iti produksyon ti makan. Dagiti panang-isimpa ti irigasyon, panang-isimpa ti kanal, dagiti umaken garden, dagiti panang-isagana iti greenhouses no adda, ken panang-isimpa kadagiti riprap kadagiti ayan ti garden areas kasi importante nga mangan tayo, importante nga adda ti lokal nga pagapuan ti makan tapnohaan nga imported kung sarado lahat yang mga kalsada ito nga daw-dawaten nadadael dagiti rangtay kasano nga sumrek dagiti supply nga presko nga makan han nga dilata han nga noodles tapos iti pakabuklan nga komunidad ket itati panawen nga mairami dagiti panagdalus kadagiti common nga luglugar kas pagarigan ti panagdalus kadagiti public canals common canals panang pukan kadagiti sanga ti kayo wenno kayo mismo nga makaited peggad iti safety ti tao ken sanikwa kaya kamayatan nga i-requestan iti DENR tapno awan manen ti matiltiliw nga
naganan idokumento no ay na dagitoy da kay kayo dagitoy batang nga hazard iti safety ti biag ti tao ken kadagiti sanikwa tapno itan ket maikat dagitoy kunyari ayan threaten niya yung daytoy balay nagasideg iti balay DJ may sanga dakkel nga branch ti kayo wano mismo DJ kayo edi tatan apo ti mabalin nga panang i-requestan tayo dito ta inspect dan tapno mapukanen tapno hanga paggad ken tapno awan manen ti matiltiliw yan so itiili tayo kadaw yan nga mayararami dagitoy di ba babaen iti binadang babaen matlang iti panag-inspect iti MDRRMO office kaya pwede nyo pong puntahan sina Sir Eddie dita opisinan ti MDream baga tayo Sir Eddie no kitan tayo man ni dagitoy nga kay kayo di ayan mi ket talaga nga makaitid paggad ayan ditoy safety mi baka mabalin tayo nga pukanen ikaten tatamat lang apang kayon kadagitoy da opisyales nga nagkamkampanya kada tayo di pa naman iti panagkamkampanya nga ito dati tulong kan suporta kadagiti umili si dadyon apo no anya dagiti kanal nga masapol nga simpaen anya dagitoy da paset nga masapol nga makabilan iti tuping para iti safety tayo. Idurukan dati funds kan mairamin nga dagos, sakbay, ti panagbabagyo, kan panagtutudo. Laksid iti government support no dito ili tayo, kadawyan nga mayararami dagitoy nga activities babaen iti binadang. Wano mas espesipiko tungtungan iti panaggalatis. Ti libre panang ited, iti umili, iti oras. Uray di panang usar kadagiti ramitda, ken dagiti dadumapay nga tools nga awan ti kasukat nga bayad. Syempre dagiti daduma agi patulod damet iti makan para kadagiti mangububra iti kanal, mangububra iti tuping ken dadumapay. Gundaway manen apo daytoy nga programa nga ipakaammo ti upcoming Mayo 1 Clean Up Drive for a Cause. So, dito'y katno Biyernes, malapit na, manulang aldaw. Amin ay barangay ket agdalus na pampubliko alug lugar ingga na dumanon da ijay ditoy poblasyon ijay community basketball court ti panag-convergent dagiti maki-clean up drive manipod kadagiti barangays. Ket mga munon ni Ma'am April iso na ti Environment and Natural Resource Officer ti Sagada ken syempre dagiti mangidadaulo iti komite iti aglawlaw iti Sangguniang Bayan nga ni Sir Felicito Cabatay. Actually matlaeng daytoy nga programa ket inisyatiba ti komite iti edukasyon nga idadauluan ti maysapay nga April ni wanay pagadyan. So in partnership iti Municipal Federation of Parents and Teachers Association, Sagada District Teachers Employees Association matlaeng special daytoy nga fundraising daytoy nga clean up drive ta dati fundraising nga component na minimum lang apo iti 50 peso registration fee. Pwede naman magbigay ng mas malaking halaga. So maunong daytoy nga amounts igman kan i-manage ti MFPTA nga ti purpose na ket mausari ti pang medical a kinakasapulan dagiti estudyante kadagiti acute nga wenno biglaan nga sakit nga masangoda. So back to our MDRRMO on air program ket nga rud sabi ko nga April ti transition period manipod iti nabara nga panahon iti dry season agturong iti panagtutuduken panagbabagyo. Isu nga adan dagiti marikrik na tayo nga thunderstorms. Pero huwag po nating kalimutan, itamot lang nga panahon iti thunderstorms, i-exercise tayo ti safety precautions, di ba? Isu nga dagiti agada ti opisina. Uri dagiti adda iti babalay no irugi na apo ti panagkimat-kimat panagurguruod iti thunderstorm i-unplug tayo dagitoy da
appliances. I-unplug tayo ti computers. Huwag natin ginagamit yung mga laptops at computers habang dati thunderstorm. Gami, nabalin nga dumalan di kuryente dita wires iti computers kat makarik na tayo ti electric shock, di ba? At saka, syempre, para safe di rin yung ating mga equipment. Safe mo't laang dagito'y daramin tatayo. So, garod nga ti radyo sagada, no, kastan nga dati thunderstorm, in kapilitan, i-off mi dagiti equipment, i-unplug mi isuda, i-disconnect mi isuda. Kasi ada DJ panawin nga haan mi nga naikat DJ linyan ti internet nga mapan ijay transmitter. Ngam inidup mi, in-unplug mi manipod iti kuryente. Tapos, ayon, at dati kimat-kimat iti asideg na ije Mount Ampakaw. Dinmalan, ije internet wire, ije kuryente, manipod iti kimat, kat isutin ng, so nakset, nakset na ito'y transmitter tayo. So, importante rin, no, stay indoors. No, at dati kimat-kimat, hang kapela nga rumwar, no, anya ti apan mo pala aramidin dita, agyang ka ijay, uneg ti balay, adayo kadagiti bintana. Huwag na nating isugal pa ti safety tayo. Mabalin nga aguray no anya man day tapan mo aramidin kumakit aguray basit ingga na malpas ti thunderstorm. Iso nga obserbaran tayo no ti angin. No, ti puloy ti angin ket magapu iti south kana southwest nga direksyon. Kahit nasa awan, ngan-nganin nga malpas daytoy kalmado a panawon. Ken sumsumrek tayon iti panawon iti rainy season. Daytoy nga panawon ket kahit nasa sa awan, kinmapsutan dayti protection manipod iti high pressure area ken maiwaywayangen ti panagserek daytoy Pacific cyclone season. Diba? Ijay Pacific Ocean nga agtataod tanga mabukbukal dagiti bagyo nga sumsumrek ditoy Pilipinas. So, sakbayak agpakada, kaya kumatlang nga ibingay, dagiti daddu mga updates iti panagtignay ti MLGU Sagada. Nairamid ti barkada, muna pa nag-monitor kadagiti babarangay, no ipatpatungpalda ti waste management. Kat iti napalabas nga lawas, inmunan nga pinasyar ti monitoring team ti barangays Angkilang ken Balugan. May sa kadagiti obserbasyon ti grupo ket dagiti pagkabilan ti nabubulok nga basura. O diba? So at least nagsesegregate ang mga barangays nga adda ita ngam daytoy nabubulok nga basura ket open kunati monitoring team kasapulan nga makaluban kasi nga mapandag iti utot, mapanti ang ngilaw, mapanti aso ken pusa nga mangiwara kadagitoy. May samot lang ti kasapulan nga panang i-flush panang dalus kadagiti canals. Minsan adati bato nga naipulat, tapos dagijay inapoy, kanda dumapay nga food particles, maururnong dita, naangot, makaitud iti sakit, mapantingilaw, mapanti ipes, maiyalis, mapanda iti unag ti babalay, maiyalis iti makan, no adadijay hante nga kinaluban, kaya iwas sakit, may isa pa, syempre, dengue, di ba? Nagrugin ti panagtutudo, kahit nasa uwan, agrugimetten daytoy panagramrambak dagiti lamok nga makaited iti sakit nga dengue. Maiadayumet laeng iti tungtungan iti landslides wenno flash floods sa gapugarod iti maurnong danom manipud kadagita canals. Daytoy monitoring kadagiti barangay sa apo panggep iti basura ket idadaulwan ti Department of the Interior and local government agency.
Okay, so ayun, speaking of sakit, agrikrikos mo't lang itataapot ya dagitoy da kameng iti rural health unit tayo ano kada barangay. Kaya adda dagiti aktibidad nga iraramid da. Umuna daytoy AA wash wenno screening kadagiti inasawan nga babae wenno dagiti aktibo iti sexual intercourse ano. Pusan gamin daytoy AA wash tapno at dati nasapa nga panaka doktor iti cervical cancer kanda dumapay nga sakit iti arin ti babae mabalin met. So laksid dita apo aramidon met laang ti RHU tayo ti random blood testing. Kasi nga kunada nagadu ti kakailian tayo nga agsaksakit iti diabetes. Dapat iti ubing apektado tatan apo iti diabetes. Kaya may nga pamuspusan tapno insigida nga maamuan tayo no adda tayo iti peggad nga makaala iti sakit nga diabetes ket daytoy random blood testing. Available naman siya sa rural health units tayo. Importante apo para baka hindi pa natin alam at dati may dama nga maipakpakam mo, may saksakad nga programa ti PhilHealth itong yakap. Diba? Ngam daytoy yakap kahit nasawan at dati mabalin tayo nga maaramat ti libre nga konsultasyon dagiti doktor kadagiti institusyon iti pangsalunat nga accredited iti PhilHealth para ito'y yakap. So no dito'y sagada dayta Rural Health Unit ken uray iti St. Theodore's Hospital. Syempre iti asideg dayta Busaw District Hospital, damot lang di Luis Hora ken iti Bontoc General Hospital and the Rural Health Units metlaang. Yon. So importante nga mairehistro tayo iti yakap. Agrehistro ka ijay RHU wenno garud ka dagitoy nga hospitals. At pili tayo either RHU wenno ijay ospital. Tapos adamot lang ti sabali nga programa nga ipakpakaamudan ano. Adda dagiti libre nga agas nga mabalin nga maala manipud iti rural health units ken dagiti hospitals kas iti St. Theodore's kastamot iti pharmacies nga accredited metlaan para iti programa ti PhilHealth nga gamot ano ije basaw ket daytoy Golinsan Pharmacy accredited sila pero ito ay inggan na laeng iti amount nga 20,000 iti maysa nga tawen. No adda tinreseta ni doktor mabalin nga alaan dagita nga agas no available kadagitoy dagarod gamot accredited pharmacy, hospital ken rural health unit. Pero apo daytoy 20,000 nga maximum amount nga maala iti kada tawen nga balor ti agas ket in kind agas nga maala dayta. Haan nga mabalin nga nokas pagadigan din man laeng iti value iti 5,000 dijay agas nga naalala tayo haan nga mabalin nga i-convert iti cash dijay nabati ano pero kunadagarud metlaeng no in pakamon ti PhilHealth nga importante dijay first patient encounter ket nasauwen no napili tayo nga ijay RHU tayo nga agpayakap uno ijay St. Theodore's Hospital tinapili tayo nga mairehistroan tayo ken ijay tayo nga agpapakonsulta. Importante dijay first patient encounter kaya't nasauwen daytoy nga first nga check up ket dita nga i-record ti RHU wenno iti hospital nga napili tayo dagiti importante nga detalye kasi po iti pasyente, di ba? Alam dati blood pressure mo, alam dati kinadagsen mo, alam dati kinatayag mo, alam damot laang ti pakaistoryaan iti agdudum mga sakit iti uneg ti pamilya, yung health history ti family. Sino dagitoy da pasot iti pamilya ano nga beneficiaries ditoy kunata yung gamot ken yakap. So importante nga i-record ti facility nga accredited
nga rod, daytoy detalye nga dagitoy. Iti first patient encounter. Kana may samat laang nga iwas sakit ulo, sakit bulsa, daytoy kampanyamot iti Municipal Police Station ti Sagada kontra iti panagtakaw iti motor ken lugan ken uray dijay panagserek iti babalay no isong ipalpalagip iti Municipal Police Station ti Sagada nga haan nga basta-basta nga iparparada ti lugan ken motor iti kumkumpormi karkaro no nasipnget nga lugar wano karkaro iti naig-igid nga luglugar, di ba? Ibirok tayo kuma iti bright areas tapos nako eto wag kalimutan dagitoy da helmet, toolbox, o di ba maminsan nalipatan tayo nga nakasaksak kadagiti nakasaksak iti motor, nakasaksak iti lugan, di ba? Minsan, kung nagarod dagiti PNP at dati crime of opportunity. Wala naman silang intensyong magnakaw, pero nandiyan yung pagkakataon. Nakita daw, uy, motor, aday jay sulsulinak, awan ti makakita kanya, adapay tulbot na, plus adapay helmet, o di ba? Inaladan, intaraydan. Ganon din sa mga bahay-bahay natin. Sigurado nga sakbay tayo nga room war, lagi-laging ibagbaga ti PNP, dapat nakalock dagiti doors, nakalock ti windows. Pero yun nga, no, talaga nga puntiryada nga agtakaw ket oray nakalock dayta, lukatanda. Pero at least, ma-prevent di jay maawis nga agtakaw, gaputa dati oportunidad. Nakita apo tira do mga updates tayo ay ti Sagada Municipal Local Government Unit and other attached agencies. Sagana tayon dagiti kasapulan nga sagana sakbay-pay nga addan dita ti panagtutudo sakbay nga adda dita dagiti napipigsa nga bagyo. With climate change antay nga ammo dagiti mabalin nga mapasamak ka basta ti sigurado ngan-nganin ti panagtutudo ngan-nganin ti panagbabagyo. Gawis ay agaw kasin isnan amin ay mandedanga isnan na ay programa ay Sagada MDRRMO on air.